Belaikino kutung kok tuma agrani bufano magarmos yakeba chini kok bahingke to jeng kumir hino o kumir bai warjak naimani bono banchiri kha bwsla o kok rok belaikino pirjagui thangka social media o baksa borok nugui mankana tei baksa borok nugya fano ongui mankana gotna wngkha agrani kaisa tuimao ar jagao bupha tui khoknani bagui thangmani phiaba magarmas unfortunately phatsa bahaike bo phai rikha suddenly phai rima bai bupha bo kono phano saimanliya bini yakungo warui tui bisingo sotonoi tlang thangka tuio tongnai kumir no to kebo phano paiya je sukpano hatta kata bodybuilder phano ongthon event mosa mayung kono phano se kumir no paiya phiaba khoroksa serai umor soksugya buphano banchiri rani bagui sahos khlaiui bo tuio bakhlai o kumir ni samna khlaika tei luckily buphano bo banchiri tokha o kumir ni yakni phiaba o bwsla kwrui hingangkai o buphatini kwthuise wngkhamu bini mang kwthuino sogui akoi se bini antim sanskar rok khlai paikhamu kok tuma kaham hingke bwsla bono banchiri kha obo belai kheno kha khamjaknai kok bo klaio bwsla wngui amsuk jora phono samungo rikha baksa borok amsukke warjagui tongkhangke kumir no nungmangsa khari thango phiaba bo hingangke bini buphano banchiri nani bagui bini sak sori no rikso khiklaiui thiri thuino thari thangno o kokno wansugyaui buphano banchiri nani bagui sahos khlaiui thangka tei bini o sahosi pura dunia gwnangui pirjagui thangka tei borok rok kwbangma borok rokni thani bo lukurokni thani belai kheno hamjakma kuplung bo mankha omo hai sahos phunugui buphano banchiriui thuinani lamani omo haike sotonoi tumani nogui jotto borok belai kheno kha kaham eba kheba sabasi relaikha hingke bwsla kaisa news cover o phai nugjagui tamsaka norok kisa khanaui naidi मेरे पापा का पैर पकड़ लिया, मैं लठिया लेके कूद मरा, मैंने लठिया दी और मेरे पापा को छोड़ के वो मेरे पे टूट पड़ा और वो मेरे पे खाने पड़ा। मैं लिख रहा आया, मेरे पापा भी लिख रहे आए। डंडा कहाँ से मिला तुम्हें? डंडा मेरे पापा लठिया ले आते संगे। उसी लठिया से आप मगरमच्छ पर टूट बुफानो कुमिर वारै तंगमानि नगुइ बस्ला तंग मानजागलिया किरे ततै फानो गानाव कलाइजा काइसला थातैयै तैयो बाख्लाइ थांखा tei bwkha kwrak tei sahos khlaiui buphano banchirinani bagui kaptutui khlaiui no o bwsla sahos khlaiui magarmas yakiba kumir ni bokhrogo 10-12 bar bukha phan khlaiui tei omhaike bui no o kumir bo o kirijak khakisa sak dukhu manjak मैं पानी भर रहा था, मगर आया था, उसने मेरा पेड़ पकड़ा जोर से, पानी में खींच के ले जा रहा था। मेरा लड़का साथ में था, वो भी साथ में मेरे पीछे पानी में आ गया था। उसने थोड़ा डंडा मारा था, घोटू पानी में खींच के ले जा रहा था। फिर मैंने उसका मगर का मुँह पकड़ा दोनों हाथों से, मेरा पेड़ पकड़ा जोर से, पानी में खींच के ले जा रहा था। मेरा लड़का साथ में था, वो भी साथ में मेरे पीछे पानी में आ गया था। उसने थोड़ा डंडा मारा था, घोटू पानी में खींच के ले जा रहा था। फिर मैंने उसका मगर का मुँह पकड़ा दोनों हाथों से, फिर कैसे भी पैर छूट गया। फिर मैं निकला आया। शोर मचाया था आपने, आसपास में और भी लोग वहाँ थे मौजूद? हाँ, मेरा लाला था और मेरी लड़की थी, उनने शोर मचाया, मगर मेरे पापा को ले गया। फिर पैर निकल गया उससे, मैं फिर पार पे निकल गया कैसे भी। गांव से मतलब पशु चराने जाते हैं, चमों को पड़ा तो वो घर से भाग के गए। फिर उसके बाद क्या जानकारी मिली? जानकारी इनको ले गए हॉस्पिटल में, डाल के वहाँ ट्रैक्टर में, तो वहाँ से रेफर आगरा कर दिया। 10 साल का बच्चा इनके साथ में था, अजय, उसने अपने पिताजी की जान बचाई। क्या जानकारी मिली, क्या किया उसने? जानकारी रोता हुआ घर पे आया वो, तो हम सब लोग घर से भागे दौड़ bagui tei o buphano yakarui bo ar jagani kotoloi khari thangka
Jepro o kumir khare haksalo chogika aprokeno bwsla paya khlai buphano sotoni toini phataro tikhlai tubi phaikya tei bini yakongo warjak pungma bai belai kheno kosak motor ungui thaka aboni bagi bono ganani no kaisa hospital lo logi no tlanglai thanglai kha hingke bupha tam saka abono bo khnawi naidi hingke norok omahai video no nukmani yagulo tamo sanani muchung o cherai no tamo sabasi eba kheba tamo blessing rinani muchung kicha comment khlai sabai di joto।